Velkomin og langar ekki að sjá nýja dátuna því að ég átti nefnilega afmæli í dag. Jæja, sjáðu, ég fekk þetta frá henni. Já, sjáðu mig. Og þetta frá henni Alexander. Og þetta var frá henni Eyþóri. Mikkalína sem blind. Og þetta var frá henni Júlíu. Jæja, kíkjum við hvað er þessu hérna. Hvað er hér? Vá, það er svona monster hæ. Svona til þess að þurrka. Jæja. Sleikjó. Já, sé þetta Elsa. Hanna. Sæði. Þeir flottir blýjandar, en samt ekki búið að ytta þá, eða? Nei, kíki nú í þennan. Vá, sjáðu þið, hérna epla og hérna er sítrónu. Nei, þetta er eiginlega, já. Hei. Jæja, það var næst. Vá. Rósen. Svo. Hérna er Anna og Elsa. Og hvað það séð? Hvað það mikil peningur? Veitir það hvað það mikil? Þetta nefnilega 10.500. Og síðan það síðasta. Sér þessi grími hérna. Ég bjóðum til flott. Halló. Það er þannig. Hvað ég geta? Og hérna meginn. Spiderman. Jæja, síðan. Flott og svo. Vitið hvað þetta er? Sýnir þetta? Sjáðu þig. Ég skal bara fara. Já, það er sinni hverju daginn sinni.
myndi ég setja svona á mig. Sjáu, þetta er fínt.